Хӗлле урапа, ҫулла ҫуна хатӗрле. Чикӗ леш енне каҫса килес кӑмӑллӑ ҫынна чи малтан паспорт кирлӗ. Апла ҫак документа маларах янтӑласа хунинчен лайӑххи ним те ҫук. Ҫакӑн пек туни вӑхӑта перекетлеме пулӑшать тата черетре нушаланассинчен те хӑтарать. Федерацин миграци службин Чӑваш Енри управленийӗнче тӑрӑшакансем пурне те яланах хапӑл. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Чӑваш Енре ют ҫӗршыв паспорчӗ илекенсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ку вӑл, паллах, чикӗ леш енне ҫӳрекенсен йышӗ пысӑкланнипе ҫыхӑннӑ. Ҫынсем кивӗ йышши паспортсене те, ҫӗннисене те илеҫҫӗ. Киввишӗн вӑл 5 ҫул вӑйра тӑрать, 1000 тенкӗ, ҫӗнӗ йышшишӗн 10 ҫуллӑха параканскершӗн 2000 тенкӗ те 500 тенкӗ тӳлемелле. Паспорт тутарма кирлӗ документсене Федерацин миграци службин Чӑваш Енри управленийӗн уйрӑмӗсенче те, Шупашкарти нумай функциллӗ центрта та йышӑнаҫҫӗ. Черетсем ҫук. Муркаш районӗнче пурӑнакан Галина Кузнецовӑна та кунта хаваспах йышӑнчӗҫ. Ют ҫӗршывра вӑл халиччен пӗрре те пулман. Ӗмӗчӗ тивӗҫлӗ канӑва тухсан пурнӑҫланнӑ. Канас теп малла, корма ҫӳрес теп. Ача ҫӗнтерсе ҫитернӗ, ҫӗнтернӗ пысӑк вӗсем уже, хӑйсем ура тӑнӑ. Халӗ хам кану вӑхӑтӗнче хама канма, мӗнле калас, ирӗк парас тетӗп. Юлашки вӑхӑтра республикӑра пурӑнакансем ют ҫӗршыв паспортне ытларах интернет урлӑ илме тӑрӑшаҫҫӗ. Электронлӑ майпа паракан пулӑшу граждансемшӗн питӗ меллӗ. Кӑмӑл тӑвакансен Федерацин миграци службин Чӑваш Енри управленийӗн сайтне кӗмелле ҫеҫ. Унта кирлӗ документсене пуҫтарса заявлени ҫырмалла. Ҫапла майпа миграци службине икӗ хут кӑна кайса килмелле. Малтан анкета ҫырса документ валли виҫӗ сӑнӳкерчӗк хӑварма, унтан хатӗр паспорт илмешкӗн. Хӑҫан тата мӗнле документсемпе килмелли пирки электронлӑ ҫырупа пӗлтерӗҫ. Анкетӑра йӑнӑшсем палӑрсан вӗсем пирки ҫак майпах асӑрхаттарӗҫ. Килте интернет пулмасан Федерацин миграци службин Чӑваш Енри управленине ҫитсе килмелле. Вӑл Шупашкарта Карл Маркс урамӗнчи 37-мӗш А ҫуртра вырнаҫнӑ. Унсӑр пуҫне республикӑра миграци службин ҫичӗ уйрӑмӗ ӗҫлет. Иккӗшӗ тӗп хулари Мускав районӗнче тата Ҫӗнӗ Шупашкарта нумаях пулмасть уҫӑлнӑ. Шупашкарти нумай функциллӗ центрта вара кивӗ йышши паспорт илес текенсене ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Унта икӗ чӳрече ӗҫлет. Копи трудовой книжки, паспорт, анкета ҫырнӑ ханте заявлени ҫырнӑ. Хӑвӑрт палласа пӗлтерчӗ ханте эп чипелех пулсассӑн ҫак февраль уйӑхӗнче курма каясшӑн. Айсам мизига пӗртеҫҫӗ канмашкӑн. Хушма информацие 3W Госуслуги пӑнчӑ.ру адреспа кӗрсе пӗлме май пур. Унта специалистсен телефон номерӗсем те упранаҫҫӗ. Ҫапла майпа мӗнпур ыйтӑва сӳтсе явма, тивӗҫлӗ информаци илме пулать. Ӳркенмелле мар кӑна. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев.